Ciao a tutti Belli veloci, purtroppo regà non c'è il simbolo crew perché mi scordo sempre di metterlo E se poi tipo cambio completo si leva, quindi la prossima volta mi devo ricordare prima di metterlo nel negozio No, no, sono rimasto trollato io qua, aspettate Saliamo dalla scaletta, ok Vai, sali, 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 sali Perfetto così, dove scappano gli altri? Via, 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 dobbiamo andare belli veloci, eh Allora, grazie alla scia superiamo qualcuno Ok, oh mio dio Oh mio dio dove sono passato regà Non me lo chiedete Allora, facciamo attenzione a tutti questi Ok Eccolo qua, Giuseppe Mio dio Giuseppe è rimasto trollato Chi è primo? Pasqui Guardate Andiamo, andiamo che lo dobbiamo recuperare, eh Mannaggia il traffico, eh, però è divertente È proprio bellissimo il traffico Ok, adesso bisogna salire Oh mio dio Oh mio dio, sali Veloce Giocatori, come regà? Che cosa ho fatto? Oh mio dio Che spettacolo Allora Andiamo adesso? No Adesso, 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 adesso Perfetto così Allora, no Pasqui è abbandonato Non lo so quello che è successo, regà Andiamo Per di qua Adesso Perfetto così Adesso, adesso, adesso Ok Piano qua, eh Pianissimo Perfetto così Qua pure dobbiamo fare attenzione, eh Mio dio Oh mio dio Aspettate Via adesso, adesso Ok Regà, non ditevi Quello che è successo Perché è assurdo, eh Allora Fino a qua ci siamo Andiamo giù Andiamo anche qua Eh, la miseria Sui, vai a duemila, eh Però sei rimasto troppo No Regà, guardate È un suino pro, eh Un suino super pro Con un salto è arrivato fino a là Non ci credo Ok Ci siamo anche noi, eh Piano Che stai a fa, sui Mannaggia a te Muoviti Muoviti, muoviti Vai, andiamo Adesso per di qua L'equilibrio Perfetto Mio dio, regà Fatemi concentrare un attimo Che qua Guardare macchine sotto Allora Vai Vai, vai, vai È facile Sapete qual è l'unico problema? È che il cerchio è lontanissimo Allora Andiamo Vai Tranquillo Un altro Un altro cerchio, regà Io non c'ho Io credo Ok Ce l'ha fatta il suino? Credo di sì, eh Amma mia Anto mette ansia, regà È facilissimo Però mette troppa ansia Ok Preso il check Ho sentito un check No, sui, ma hai aspettato Vai avanti te Prima i suini Prima i suini E dopo i suini Allora Andiamo Ok Andiamo belli veloci Cosa è successo? Non me lo chiedete Eramo andati bene, eh Non lo aspettiamo anche noi Il suino Bene Stavo a dire Lo aspettiamo anche noi Il suino Se in caso sbaglia Perché lui ci ha aspettato Quindi Dove sto andando, regà Indietro Oh mio dio Oh mio dio Allora Però il suino Mi sta a trollare Ok Perché non riesco a passare Il momento giusto? Mo ce la faccio Allora Vai Il momento giusto Ok Sui Levate sui Levate Ok Andiamo Qua Qua No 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 Adesso Ok Ok Qua che c'è da fare? Ok siamo arrivati Niente di che Era pure facile Solo che Ci siamo trollati Terza posizione Ok Stanno qua Eccoli qua Nell'equilibrio Allora Già qualcuno è cascato Cerchiamo di non cadere Oh mio dio Oh mio dio Stavo quasi a cascato Andiamo Perfetto Così Magari un po' troppo veloci Stiamo andando Ok Mannaggia Segui lì Eh la miseria Sui Andiamo Qua che c'è da fare? È finito? No sui Ancora Ce n'è di strada Guardati Vai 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 Per lo seguiamo Perfetto Così Dai Finirà Prima o poi Sui Le metto ansia Ok No Ora va più veloce E casca Per colpa mia Aspettate Dove sta? Eccolo Bisogna Il claxon Ok Andiamo Oh mio dio Sui Stavo quasi a tocchia Finisce più Sto equilibrio Regà Ancora Mamma mia Andiamo Allora Stiamo Tranquilli Perfetto Così Regà Forse è quasi finito Regà È quasi finito Credo Vai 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 Oh mio dio Regà Che c'è qua Oh Dove siamo? Mamma mia Regà Se cascavamo Aspettate Ancora non posso parlare Ok Ora posso parlare Mio dio Se cascavo Se cascavo là Mi devo fare Tre chilometri D'equilibrio Di nuovo Mamma mia Ok Ok Qua che c'è da fare Non lo so Non lo so Un glide Un super glide Un super glide Non so Non so dove sta Wizz Wizz Che fine ha fatto Che poveretto Prima mi ha aspettato Mi sa che sta qui No Lo so regà Ce lo siamo persi per strada Comunque Vediamo quello che bisogna fare qua Un bel wallride Vediamo un po' dove sta Giuseppe Sta tipo qua Eccolo qui Un Giuseppe Grandissimo Aspettiamo anche a lui E andiamo insieme Tanto Così ci divertiamo Oh eccolo qua Arzuino Wizz Mi sa No Sì sì È proprio lui È proprio lui Però credo che non ce l'ha fatta Comunque noi andiamo Vai Vediamo un po' come questo wallride Via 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 Luce Ok E regà Non è così facile Mi sa Andiamo Ci dobbiamo riuscire Ok Allora qua è pericoloso Regà La La credo che bisogna andare al massimo Perché non viene Allora Non dobbiamo lasciare l'acceleratore Ci dobbiamo mettere un po' alti Troppo alti Giuseppe ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Giuseppe Non ci posso credere Andiamo Andiamo E doi Perché io no Dove sta sto checkpoint Allora Andiamo qua Ok Mamma mia Mamma mia Ma non si può città No Guardalo Si è fregato pure la prima posizione Che stavolta non era mia Era di Wiz Che mi ha aspettato a me Allora Andiamo Non ho già sta parte Non mi viene sta parte Vi giuro Non ce la vuole fare Il sueno Oh Sali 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 Regà Bellissimo sto wallride Però trollava tipo troppo Ok Glide fino a qua No Poi Dove Ok Il check sta lì Fermati Fermati Moto Regà Non se vuole fermare Scendiamo giù Ok Ok Andiamoci a prendere Il nostro bel checkpoint Che sta lì Vai Corri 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 È lì È proprio l'all check Aspettiamo solo un secondo Eccolo qui E c'è anche la seconda posizione Che gliela vorrei lasciare a Wiz Però È troppo lontano Wiz mi sa Oppure sta arrivando Mi sa che sta arrivando Il sueno Ok Eccolo qua Il sueno Come promesso L'abbiamo aspettato Vai sui Prendite la te Questa bella seconda posizione Che io mi prendo la terza Andiamo Andiamo No sui La sei presa No se la fermano Comunque sia Se vi è piaciuta questa gara Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Sui video su Instagram Saluti E si sui Bye Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.